Selamın aleyküm Allah dostları. Menkıbeler kitabına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine zamanı ve mekanı aşan bir hikayeye yolculuk edeceğiz. Bu sadece bir hikaye değil, bir gönül penceresi, bir iç sesin yankısı. Her hikayede bir ders, her cümlede bir iz saklı. Belki bugün dinleyeceğiniz menkıbe size tanıdık gelecek. Belki de hiç beklemediğiniz bir yerden dokunacak yüreğinize. Kulaklığınızı takın, gözlerinizi kapatın ve bırakın bu hikaye sizi olduğunuz yerden alıp bambaşka diyarlara götürsün. Çünkü anlatacaklarımız sadece bir hikaye değil, yürekten yüreğe bir yolculuk. Hazırsanız, Menkıbeler kitabının yeni sayfası açılıyor. Bir zamanlar, yeşil tarlaların ve geniş çayırların arasında küçük bir kasaba vardı. Bu kasaba, yıllar önce öyle bir kıtlıkla sarsıldı ki, insanlar hayatta kalabilmek için ne bulurlarsa yemeye başladılar. Kıtlığın oluşturduğu etki o kadar büyüktü ki, insanlar korkudan evlerinden çıkamaz, hatta ölülerini bile saklarlardı. Bu acı günleri anlatan yaşlı bir adam, korku dolu gözlerle şöyle dedi: "İşte bu yüzden yiyeceklerimizi korumalı, zor günler için saklamalıyız. Kim bilir, belki o günler geri döner." Ancak zamanla bu sözler anlamını yitirmişti. Çünkü o kıtlığın üzerinden öyle uzun yıllar geçmiş ki, kasabanın en yaşlıları bile o günleri ne yaşamıştı, ne de hatırlıyordu. Yine de bu hikaye, halk arasında cimriliği haklı çıkarmaya yönelik bir bahaneye dönüşmüş, zamanla cimrilik alışkanlık haline gelmişti. Kasabanın ünü, çevre köy ve şehirlerde pintilikle anılır olmuştu. İnsanlar bu kasabalılardan uzak durur. Ne ticaret yapar ne de akrabalık bağları kurmak isterdi. Paraya öyle düşkünlerdi ki, gözbebeklerinden bile sakınırlar. Birbirlerinin haklarını yerler ama utanmazlardı. Bir gün bu kasabanın pazarına satış yapmak için gelen bir tüccar, öfkeden çıldırmış halde, "Bunlar hakkını yer, yüzleri bile kızarmaz," diye haykırdı. Her ne kadar kasaba halkı, bu söylentilerin abartı ya da iftira olduğunu söylese de, kasabanın dışından gelenler gördüklerine inandılar. Çünkü kasabalıların cimriliği, davranışlarıyla zaten ortadaydı. Ve bir akşam, kasabaya 3 yabancı geldiğinde ortalık karıştı. Sanki bir felaket kopmuş gibiydi. 3 adam, kim oldukları belli değil, diye bağırdı kasabanın yaşlı ve temkinli, aynı zamanda cimriliğiyle tanınan büyüğü. Ardından ekledi: "Yoldan geçenlermiş, sadece bir yatak ve karınlarını doyuracak bir lokma istiyorlarmış. Ta ki bir kervan gelip onları başka bir yere götürene kadar." Bir an durdu, daralmış gözleri kalabalığın yüzlerinde gezindi. Misafirliğin maliyetini kafasında hesapladıktan sonra öfkeyle konuştu. "Bu demek oluyor ki yemek, içmek ve belki de 3 yatak. Hem de ne zamana kadar süreceği belli değil. Belki meyve bile isterler." O sırada kalabalıktan biri elini ağzına götürerek hayretle iç çekti. "Meyve mi? Allah korusun, evimiz barkımız yıkılır." Kasabanın halkı hemen kapalı bir halka oluşturup fısıltılarla istişare etmeye başladılar. Her biri evinden ya da sofrasından bir şey istenmesinden çekiniyordu. Uzun bir sessizlik çöktü. Ardından en yaşlı ve en cimri olan adam yeniden konuştu. Sesi alçaktı ama demir gibi sertti. "Bakın," dedi, "önümüzde tek bir yol var. Onları kovmalıyız." Etrafındakiler birbirlerine şaşkınlıkla baktılar. İçlerinden biri itiraz etti. "Kovmak mı? Bu büyük bir hata olur. Bu utanç bizimle mezara kadar gelir. Hakkımızda söylenen ne varsa doğru çıkmış olur." Yaşlı adam başını yavaşça salladı. Gözleri kısıldı. Yüzüne hesaplı bir ifade yerleşti. Sonra öfkesini akıllı bir tavırla örtmeye çalışarak konuştu. "Hayır beyler, doğrudan kovmaktan söz etmiyorum. İnce düşünmeliyiz, onların kendi istekleriyle gitmelerini sağlamalıyız. Öyle ki karar onlara aitmiş gibi görünsün." Ortam bir anda sessizliğe gömüldü. Bu sessizliği yalnızca bastırılmış iç çekişler ve endişeyle kıpırdayan aba sesleri bozuyordu. Tam o sırada
Köşede oturan zayıf bir adam yerinden hafifçe doğruldu. Sesi çekingen ama meraklıydı. "Peki bunu nasıl yapacağız?" dedi. Yaşlı adam yana doğru eğildi. Dudaklarında sinsi bir gülümseme belirdi. "Çok basit, kasabanın geçim sıkıntısı çektiğini göstereceğiz. Halkın zar zor karnını doyurduğunu sanmalarını sağlayacağız. O zaman sessizce çekip giderler. Belki de bize acırlar, ellerinde ne varsa bize verirler." Daha sözünü bitirmeden, etrafındakiler birbirlerine bakıp gizli bir anlaşmanın gülümsemesini paylaştılar. Başlarını onayla salladılar, sanki bir kurtuluş yolu bulunmuştu. İçlerinden biri komşusuna eğilip fısıldadı. "Akıllıca. Hem zararsız çıkarız, belki üstüne bir şeyler de kazanırız." O sırada ikindi güneşi batıya doğru eğilmeye başlamıştı. Yeşil çayırlara altın sarısı çizgiler çiziyor. Bu çizgiler hafif esintilerle dans ediyordu. Tam o an, kasabanın kıyısında 3 yabancı adam belirdi. Giysileri eski ama temizdi. Küçük bez çantalar taşıyorlardı. Bu da onların gezgin satıcılar ya da mütevazı tüccarlar olduğunu düşündürüyordu. En uzun boylu olanı, sanki ardında yol yorgunluğunu sürüklüyordu. İkincisinin gözlerinde tetikte ama endişeli bir bakış vardı. Üçüncüsü ise en bitkin görüneniydi. Zaman zaman elini beline götürüyor, acı onu kemiriyordu. Üçü de kapı kapı dolaşmaya başladı. Vuruşları hafifti ama içinde derin bir rica saklıydı. İstedikleri yalnızca sığınacak bir yer, boğazlarını ıslatacak biraz su ve açlıklarını bastıracak bir lokmaydı. Fakat kasaba adeta bir ölü gibiydi. Kapıları kapalı, yabancıların çağrısına sessizdi. Her lokma hesaplanıyor, her yudum su sayılıyordu. İlk karşılaştıkları ev, kasabanın en cimrisi olarak bilinen Raşid'in eviydi. 5 geniş odalı büyük bir evde, eşiyle birlikte 3 kızı ve 2 oğluyla yaşıyordu. Ama bu kalabalık aile, günde yalnızca bir öğünle yetiniyordu. Kuru siyah ekmek, arpa suyuna batırılarak ya da solgun bir et suyuna karıştırılmış eski pirinçle yeniyordu. Karınları iyice acıktığında birkaç kuru meyve ya da haşlanmış tahıl tanesiyle idare ediyorlardı. Et, balık ve tavuk ise mevsimde 1 ya da 2 kez hayal gibi sofraya geliyordu. Yabancılar kapıyı çaldığında, kapıyı kadın açtı. Gözleri, toz içinde kalmış giysileriyle 3 yorgun adamın üzerinde gezindi. Gözlerinde hem umut hem yorgunluk vardı. Kadın bir adım geri çekildi. Yüzü asıldı ve titrek bir sesle seslendi. "Raşit, gel, kapıda kimler var? Bir bak." Raşit kimlerin geldiğini biliyordu. Az önceki toplantıya katılmış, planı dinlemişti. Yüzü sertleşmiş halde hızla dışarı çıktı. Raşit gözleri kısık bir şekilde 3 adamı dikkatle süzüyordu. Sanki onları tartıyor, evinde ne kadar tüketim yapacaklarını hesaplıyordu. Birden yüzünde abartılı bir gülümseme belirdi. Kollarını açarak yapmacık bir coşkuyla bağırdı. "Hanım, taze etleri getir. Taze meyveleri ve bol şekerli tatlıları da hazırla." Sesi öyle yüksekti ki, kasabanın dört bir yanından duyuldu. Böylece halk, Raşid'in sözde cömertliği hakkında hikayeyi yaymaya başlayacaktı. Oysa yabancılar, bu sözlerin boş bir gösteriden ibaret olduğunu bilmiyordu. Sofraya hiçbir tabak gelmeyecekti. Raşid'in ardından misafirler, evin konuk odasına geçtiler. Oda genişti, duvarları soluk toprak tonlarında boyanmıştı. Çirkin ve soğuk mobilyalarla döşenmişti. Mekan, sahibinin karakterini yansıtıyordu. Raşid'in eliyle gösterdiği yerlere oturdular, korkularını nazik gülümsemelerle gizlemeye çalıştılar. Raşid ağır adımlarla odadan çıkarken sesi yine yükseldi. "Hanım, et nerede? Meyveler nerede? Tatlıyı da unutma." Zaman ilerledikçe sessizlik ağırlaştı. Arada bir mutfaktan gelen tabak sesleri duyulsa da, Raşid'in saydığı hiçbir şey sofraya gelmedi. Yabancılar göz göze geliyor, sessizce endişelerini paylaşıyorlardı. Aralarında görünmeyen bir gerilim akıyordu. Aniden ev sahibi geri döndü. Yüzü sertleşmiş,
Gözleri iki kızgın çizgiye dönüşmüştü. Daha da yüksek bir sesle, yapmacık bir öfkeyle bağırdı. Ey evin hanımı! Misafirlerimiz acıktı. Yemek zamanı gelmedi mi hala? O sırada, 40'lı yaşlarında, sakin yüzlü ve yumuşak sesli bir adam, ortamı kurtarmak istercesine nazikçe gülümsedi. Zahmet etmeyin efendim, hiç sorun değil. Misafirlerden biri nazikçe, efendim, mahcup oluyoruz, kendinizi yormanıza hiç gerek yok dedi. Bize biraz ekmek ve su yeter, vallahi fazlasını istemiyoruz. Raşit gözlerini kısarak, öfkeyle kaşlarını çattı. Dişlerini öyle kuvvetli sıktı ki, neredeyse gıcırdamaları duyulacaktı. İçinden homurdandı. Demek ekmek ve su ha, sen ne bilirsin? Ey yabancı! Bugünlerde buğdayın fiyatı nedir? Utanmadan bir de ekmek istiyorsun. Sessizlik daha da ağırlaşmadan, karısı odaya daldı. Ellerini başına koymuş, yapmacık bir çığlıkla haykırıyordu. Vah başımıza gelenler! Koyun öldü, inek telef oldu. Fare kalan buğdayı yedi. Raşit birden ayağa fırladı. Kollarını savurarak sahnevari bir hareketle bağırdı. Ne diyorsun kadın? Dilin ne söyler? Gerçekten mahvoluruz. Kadının sesi kırık ve oyunculuğu kusursuzdu. Vah başımıza gelenler, mahvolduk, Raşit. Bu felaket. Aralarında sahte bir kavga başladı. Bağırışmalar yükseldi. 3 yabancı birbirlerine bakıyorlardı. Sonra sessizce ayağa kalktılar ve evin kapısına yöneldiler. Raşit ve karısı göz ucuyla onları izliyor, felaketin içinde boğuluyormuş gibi davranıyorlardı. Tam kapıya ulaşacaklarken Raşit hızla peşlerinden gitti. İçlerinden birinin kolunu nazikçe tuttu. Gözlerinde kurnazlıkla, yalvaran bir sesle konuştu. Hayır, vallahi evimden çıkamazsınız. Misafirimsiniz. En azından huzurlu ve güvende dinlenmenize yardım edeyim. Gerekirse kendi etimle, evlatlarımın etiyle beslerim sizi. Ama eksik bırakmam. Sakin yüzlü adam, acıyan bir tebessümle başını salladı. Senin cömertliğin, nezaketin ve güzel ahlakın bize fazlasıyla yeter. Sonra 3 yabancı ard arda dışarı çıktı. Raşit ve karısı, misafirlerin ardından kapı kapanır kapanmaz bastırılmış bir kahkaha patlattılar. Göz göze gelip memnuniyetle birbirlerine alkış tuttular, alçak sesle mırıldandılar. Şükürler olsun, evin bereketine zarar verecek misafirlerden kurtulduk. Çok geçmeden, 3 yabancı yakındaki başka bir eve ulaştı. Bu evde, Sabiha adında yaşlı dul bir kadın yaşıyordu. Evinden neredeyse hiç çıkmazdı. Ne pazarda görülürdü ne de meydanda, bu kadın, kasabanın en büyük servetine sahipti. Altın işlemelerle dolu sandıklar, nadide sanat eserleri ve Karun döneminden kalma antik eşyalarla dolu bir hazine odası vardı. Buna rağmen, bir kuruş bile harcamazdı. Onu gören pek olmazdı. Evinden ancak mecbur kalınca çıkardı. Çıktığında da yavaş adımlarla yürür, yüzünü eski ve yıpranmış bir örtüyle gizlerdi. Her sabah, solgun yüzlü, zayıf yapılı, yırtık giysili genç hizmetçisini komşulardan ve yoldan geçenlerden yiyecek dilenmesi için gönderirdi. Yaşlı kadın, kasabanın en yoksulu gibi görünse de, halk gerçeği biliyor ve içten içe, Sabiha'nın evine baskın düzenleyip altınlarını ve servetini çalıp aralarında bölüşmek istiyorlardı. Fakat Sabiha saf biri değildi. Eski evini korku ve ihtiyatla çevrelemiş, şeytanları bile ürkütecek görünüme sahip vahşi köpekler edinmişti. Bu eğitimli canavarlar, yaklaşan herkese vahşice havlardı. Bu evin duvarlarına yaklaşan her yabancı, yolunu şaşırmış bir garip bile olsa, köpeklerin gazabına uğrardı. Kasaba halkı, acı bir alayla şöyle derdi: bu evde sadece köpekler iyi beslenir. Oysa evin hanımı ve zavallı hizmetçisi, daima açlık ve zayıflık içinde görünürlerdi. Bedenleri, tükenmiş ruhların gölgeleri gibiydi. 3 yabancı, eski ahşap kapının önüne ulaştı. Kapı yüksekti, kenarları çatlamış, rüzgarın baskısıyla inliyordu. Onlar yaklaşır yaklaşmaz,
Köpeklerin gök gürültüsü gibi havlamaları kasabanın sessiz havasını sarstı. Yabancılardan biri korkuyla bir adım geri çekildi. Gözlerini kapının ardındaki kudurmuş yaratıklara dikti. Ardından perişan haldeki küçük bir kız ortaya çıktı. Üzerindeki giysiler yırtık pırtıktı. Korkuyla baktı. Sonra ürkek bir sesle sordu. "Ne istiyorsunuz?" İçlerinden biri nazikçe öne çıktı. "Buralara yabancıyız. Sadece biraz yemek ve sabaha kadar kalacak bir yer arıyoruz." Daha sözünü bitirmeden içeriden yüksek bir ses yankılandı. "Bizde ne yemek var ne yatak. Ne elimizde var, ne avucumuzda. Allah'a sığınmışız, ancak günlük rızkımızı bulabiliyoruz." Ardından Sabiha'nın kendisi göründü. Yıpranmış bir elbiseye sarılmış, kemik yığınına benzeyen bir kadındı. Dağınık gri saçları solgun yüzüne yapışmıştı. Evin eşiğinde durdu, gözlerini kısarak yabancılara baktı. Sonra küçük hizmetçiyi sertçe içeri itti ve bağırmaya devam etti. "Geldiğiniz yere dönün. Köpekler bile bizden daha iyi yaşıyor." Bu sahne, özenle yazılmış bir hiciv oyununu andırıyordu. En uzun boylu adam, ciddi yüz hatlarına rağmen kahkahaya boğuldu. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Başını hayretle sallayarak, "Gerçekten, bütün eski cimrilerin hikayelerini okudum," dedi yabancı. Ağzı şaşkınlıktan açık kalmıştı. "Vallahi, ahşap bile bu kadının cimriliğine ulaşamaz. Onun kadar pinti olamaz." Yanındaki arkadaşı, alay dolu bir ses tonuyla ve önlüğünün kıvrımına gizlenmiş bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Bahse girerim efendim. Bu kadın öyle bir servete sahip ki bir krallığı doyurabilir. Ama yine de yoksulluk ve sefalet içinde yaşamaya devam edecek, ta ki o kötü ruhu tükenip ölünceye dek. Köpekler cesedini yesin ve kasaba halkı servetini paylaşsın, tıpkı cimriliğini paylaştıkları gibi." Üçüncü adam, kısa ama sabırsız bir kahkaha attı. Sesi öfkeyle karışmıştı. "Bu kadın daha beterini hak ediyor efendim. Kasaba hakkında söylenenler doğru gibi, vallahi cimrilikle lanetlenmişler ama ağırbaşlı adam, gördüğü her şeyde tuhaf bir merak buluyordu." Soğukkanlı bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Hayır vallahi, bu çok eğlenceli bir deneyim. Hadi, bu garip kasabanın başka bir kapısını çalalım." Bir sonraki durakları, kasabanın kenarındaki açık bir tarladaydı. Tarlanın sonunda, ağaç dallarından alelacele inşa edilmiş küçük bir kulübe vardı. Görünüşü, ya aceleci bir fakirin ya da kurnaz bir cimrinin elinden çıkmış gibiydi. Kulübenin önünde dans eden küçük bir ateş yanıyordu. Dumanı, iştah kabartan nefis bir koku yayıyordu. Bu koku, ağızlarını sulandırdı. Cezbedici taze et kokusuydu. Üç yabancı adam, krallara layık sofralara alışkın olsalar da, o an midelerini kemiren açlık bu kokuyu bambaşka bir hale getirmişti. Sanki hayatlarında ilk kez böyle güzel bir koku alıyorlardı. Ağırbaşlı adam, gözlerini kapatıp kendinden geçmiş bir halde mırıldandı. "Taze et. Genç bir hayvan, iyi beslenmiş, taze otlar yemiş." Arkadaşlarından biri, şakayla karışık güldü. "Efendimin hayal gücü gerçekten." Adamın, etin türünü ve yediği yemlerin kalitesini sadece kokusundan tahmin etme yeteneği, arkadaşlarını şaşkına çevirmişti. Gülümsedi ve gururla karşılık verdi. "Bu, atalarımdan miras kalan bir yetenek. Ben, tüm yemekler içinde en çok mangalı severim. Burnum asla yanılmaz." Üçü de, o yumuşak etten bir parça koparıp açlıklarını biraz olsun yatıştırmayı umuyordu. Çünkü bu yolculuk onlara sadece yoksulluk ve hayal kırıklığı getirmişti. Ancak kulübenin sahibi farklı düşünüyordu. Bu adamın adı Hasbani idi. Hiç evlenmemişti. Çünkü ne yemeğini ne parasını biriyle paylaşmak istemiyordu. Kardeşinin yetim çocuklarını da yıllar önce evinden kovmuştu. Onlara bakmak ya da nafaka vermek zorunda kalmaktan korkuyordu. Üç yabancıyı tarlasına yaklaşırken gördüğünde, gözlerinde en ufak bir hoş geldin bakışı bile belirmedi. Hemen yanındaki ağır kovaya koştu, içindeki suyu ateşe döktü. Alevler söndü, o iştah kabartan duman havada dağıldı.
Sanki uzak bir rüyanın hayaliydi. Ardından hızla et parçalarını közün altına, küllerin içine sakladı. Gözleri, tilkiyi andıran bir kurnazlıkla parlıyordu. 3 yabancı yaklaştığında, içlerinden biri giderek artan bir sıkıntıyı gizleyerek nazikçe konuştu. "Ey cömert efendi, Allah'ın sana verdiğinden bize de tattır. Çok değil, sadece birkaç lokma, açlığımızı bastırsın." Hasbani başını yavaşça kaldırdı. Onlara baktı ve içinde zerre sıcaklık olmayan bir sesle cevap verdi. "Ah, ey yabancılar! Vallahi, eğer dediğiniz gibi birkaç lokmam olsaydı, önce ben yerdim. Ben fakir bir adamım, zar zor karnımı doyuruyorum." Yüzü asıldı. Gözleri hayvani bir öfkeyle parladı. Ardından çığlığa benzer bir sesle bağırdı. "Vallahi size verecek hiçbir şeyim yok. Ancak köpeğimin sütünü isterseniz." 2 gün önce doğurdu. 3 adam oldukları yerde dona kaldı. İçlerinde mide bulantısı ve aşağılanma hissi kabardı. Birinin yüzü öfkeyle gerildi. Alçak bir sesle lanet okudu. Artık bir daha asla yemek istemeyeceğine dair tövbe etmişti. Ama gördükleri onca şeye rağmen 3 yabancı vazgeçmedi. Evden eve dolaştılar, kapıları çaldılar. Bir parça ekmek ya da misafirlik istediler. Karşılarında ya kapalı kapılar buldular ya da boş sofralar ve kuru ekmeği, suyu bile esirgeyen pinti ruhlar. Bu kasaba, Dar Ağız adını sonuna kadar hak ediyordu. Yollarına devam ettiler. Ekili tarlalar, yemyeşil araziler her yandan gözlerine çarpıyor, görenin içini açıyor, kalpleri neşelendiriyordu. Büyük inekler, dolgun memeleriyle ağır ağır yürüyordu. Keçiler ve koyunlar özgürce otluyordu. Hatta yavruları, deve yavrularından bile büyüktü. Ara sıra kasaba halkından biri yoldan geçiyor, gözleri yabancılara ilişince hemen kaçıyordu. Sanki peşinden vahşi bir hayvan koşuyormuş gibi. 3 adamdan biri kahkaha attı. Sesi çevrede yankılandı. Bu kahkaha, kasabanın onuruna bir tokat gibiydi. Alayla bağırdı. "Kaçıyorlar, sanki biz vahşi hayvanlarız. Sadece kapılarını çalıp misafir olmak istedik." İkincisi, ciddi ve sıkıntılı bir tonla cevap verdi. "Vallahi, bunlar tam anlamıyla ahmaklar efendim. Neden bu sefil kasabada zaman kaybediyoruz? Anlamıyorum." Üçüncü adam ise daha sakin, derin bir iç çekişle konuştu. Gözlerini ufka dikerek, "Zamanımızı daha iyi nasıl değerlendirebiliriz ki? Bu ahmakları izliyoruz, cimrilikleriyle eğleniyoruz. Hem bu pintilik gerçekten komik." Ardından sanki kendi kendine konuşuyormuş gibi alçak sesle ekledi. "Krallık güvende, saray huzurlu, prensler itaatkar, sınırlar korunuyor, ordular çevreyi korkutuyor, ambarlar nimetle dolu, halk bolluk içinde yaşıyor. O halde bizi ne meşgul edebilir ki?" Üçüncü adam, efendisine bakarak huşu içinde mırıldandı. "Bu Allah'ın bir nimeti efendim. Ona şükretmeli ve korumalıyız." Efendi aniden konuştu. "Sen beni Rabbimin nimetini küçümsüyor mu sanıyorsun? Hayır vallahi. Sadece biraz can sıkıntısı hissediyorum ve biraz." Efendinin aradığı eğlence, görünüşe göre Allah tarafından çabucak karşılık bulmuştu. Beklediği oyalanma gecikmedi. Tam karşısında bir sürpriz gibi patladı. Histerik çığlıklar, kargaşa, toplu bir koşuşturma. Ardından kasabanın bir ucunda dev bir yangın çıktı. Alevler yükseliyor, yeşili kuruyu yutuyor. Duman gökyüzünü boğan kara bir bulut gibi sarıyordu. Kimse bu yangının nasıl başladığını bilmiyordu. Ama herkes canını kurtarmak için yarışıyordu. Fakat birkaç dakika içinde acı gerçek ortaya çıktı. Alevler, onların gözünde canlarından daha kıymetli olan şeyleri tehdit ediyordu. Mallarını, tarlalarını, gizli hazine sandıklarını. O anda kaçış yönü değişti. İnsanlar ateşten kaçmak yerine ona doğru koşmaya başladılar. Kadın erkek demeden herkes kendini alevlerin içine atıyor. Eşyalarını ve para sandıklarını kurtarmaya çalışıyordu. Gözlerinde ölüm korkusunu bastıran bir açgözlülük parlıyordu. Bu manzara,
Üç yabancı için sarsıcıydı. Şaşkınlıkları her saniye büyüyordu. Birdenbire içlerinden biri irkildi. Başını gökyüzüne kaldırdı. Orada, geniş kanatlarıyla insanların üzerinde süzülen dev siyah bir kuş vardı. Sanki ruhları toplamaya ya da büyük bir günahı gözlemlemeye gelmişti. En vakur olan adam derin bir nefes aldı. Sesi öfke ve hüzünle karışmıştı. Allah'a sığınırım. Kendilerini helaka sürüklüyorlar, sırf para uğruna. Öne doğru yürüdü, pelerini sıcak rüzgar ve dumanla savruluyordu. Ardından tüm gücüyle bağırdı. Ey insanlar! Allah'tan korkun! Ateşten uzaklaşın! Kendinizi ve çocuklarınızı kurtarın! Hayat, altından daha kıymetlidir. Ama kimse onu dinlemedi. Hiçbir göz ona dönmedi. Tüm bakışlar hala alevlere kilitlenmişti. Alevler, ambarları, tarlaları ve yanmakta olan hazineleri yutuyordu. Ama kimsenin gözü kurtarılabilecek canlarda değildi. Bu kaos ve panik ortamında aniden kısa boylu, heybetli bir adam belirdi. Yüzü nur ve vakarla parlıyordu. Elinde küçük bir tahta asa vardı. İnsanların arasında dolaşmaya başladı, sesi tekbir ve dualarla yankılanıyordu. Allahu Ekber! Ateşten uzaklaşın! Kendinizi kurtarın, yok olmadan önce! Duman ve alevler arasında korkusuzca yürüyordu. Ne korku onu durduruyor ne de kararsızlık onu sarsıyordu. Köylüler onu görmezden geldi. Hala panikle buğday çuvallarını, altın sandıklarını ve korkmuş hayvanlarını kurtarmaya çalışıyorlardı. Adam, neredeyse boş bir buğday çanağına yöneldi. Büyük bir tahta kap aldı ve yakındaki kanaldan su doldurmaya başladı. Su dolu kabı tekrar alevlerin üzerine döküyordu. Tek başına, korkaklar denizinin ortasında. Üç yabancı, adamın yaptıklarını fark etti. Kararlılığı ve gayreti karşısında hayran kaldılar. Gözlerinde sessiz bir minnet parladı. Bu yabancı, ateşle sanki vahşi bir canavarla savaşıyormuş gibi mücadele ediyordu. Adam, kalbinin derinliklerinden gelen bir sesle bağırdı. Sesi ufku sarstı. Ateşi söndürürseniz, hem kendiniz hem mallarınız kurtulur. Allah'a içtenlikle dua edin. Belki sizi kurtarır ve bu beladan azat eder. Ama kimse cevap vermedi. Kimse yerinden kıpırdamadı. Bunun üzerine üç yabancı adamın yanına gittiler, su kaplarını aldılar ve onunla birlikte alevlere seri ellerle su dökmeye başladılar. Yüzlerinden terler akıyor, avuçlarıyla siliyorlardı. Köylülerin gözleri hala ambarlara ve hazinelerine kilitlenmişti. Adam ise dualarını kesmeden, güçlü sesiyle alevlerin uğultusuna karşı koyuyordu. Ey! Yüce gönüllü Allah'ım! Biz sana muhtacız. Bizi kurtar, bizi affet ve bağışla. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Diye dua etti adam. Dakikalar, yorgunluk ve umutla yüklü geçti. Sonra güneşi kalın siyah bir bulut örttü. Kısa bir an için karanlık her yeri kapladı. Ardından gökyüzünden şiddetli yağmur boşaldı. Yıldırımlar ve gök gürültüleri eşliğinde. Yağmur, ufku yıkadı ve çok geçmeden alevler yavaş yavaş sönmeye başladı. Yangın, farklı noktalarda azaldı. Adam ve üç yabancı, elleriyle başlattıkları mücadeleyi gökten gelen yardımın tamamladığını gördüler. Sonunda yangın tamamen söndü, hiçbir alev kalmadı. Dördü birlikte, kül ve duman arasında dolaştılar, her bir yangın noktasının söndüğünden emin oldular. Bu sırada kasaba halkı, kayıplarını saymakla meşguldü. Ne kadar eşya yandığını, ne kadar altın, buğday ve kapkacak kaldığını hesaplıyorlardı. Aniden, adam yabancılardan birine yaklaştı. Elini sıkıca tuttu ve kararlı, minnet dolu bir sesle bağırdı. Siz yabancısınız ama bizim kasabamıza yardım ettiniz. Vallahi sizi bırakmam. Evimde yemek yemeniz ve su içmeniz gerek. Üçü, adamın misafirperverliğinin onu zorlayacağını düşünerek nazikçe geri çevirdiler. Ama adam ısrar etti. Ellerinden tutup çekti. En ağır yeminlerle onları ikna etmeye çalıştı. Sonunda adamın ısrarına boyun eğdiler ve onunla birlikte yola koyuldular.
Yüzlerinde minnet ve şaşkınlık karışımı bir ifade vardı. Kasaba halkı ise hala mallarının derdindeydi. Yangının ne kadarını yuttuğunu, ne kadarını kurtarabildiklerini hesaplıyorlardı. Adamın 3 yabancıyı yanında götürdüğünü gören bazıları, rahatlamış bir ses tonuyla şöyle dedi: "Vallahi iyi yaptı. Bizi onların yükünden kurtardı. Gitsinler, bir daha da dönmesinler." Adam, onları düzenli sıralanmış sebze ve meyvelerle süslenmiş küçük bir tarladan geçirdi. Toprağı tertemizdi. Sevgiyle, sanki temiz ve razı bir elin gözetiminde ilerliyorlardı. Adamın evine yaklaştıklarında, 3 yabancı kulübenin küçüklüğünü fark etti. Ama gözlerinde burası, dünyanın gürültüsü içinde huzurlu bir sığınak gibi görünüyordu. Kulübeye girdiklerinde, içerinin neredeyse boş olduğunu gördüler. Ne mobilya vardı ne de mutfak eşyası. Sadece sadelik ve dinginlik, mekana yayılan bir huzur gibi akıyordu. Sanki duvarlar bile fısıltıyla huzuru anlatıyordu. Adam, onları eski minderlerin üzerine oturmalarını işaret etti. Sonra kalın bir kumaş perdenin arkasına geçti. Çok geçmeden geri döndü. Elinde taze meyvelerle dolu tabaklar, küçük ızgara balıklar ve mis gibi kokan sıcak ekmek vardı. Bu koku, sanki saf bir sevgiyle hazırlanmıştı. 3 yabancıdan biri, adam yemekleri önlerine koyarken duygulanmış bir ifadeyle haykırdı: "Ey iyi ve cömert insan! Kendini bizim için yordun, bize hak ettiğimizden fazlasını verdin." Ama ev sahibi, memnuniyet dolu bir bakış ve gülümsemeyle cevap verdi: "Hayır, sizin gelişiniz bana nimet ve bereket oldu. Siz bana iyilik ettiniz, ben size değil." Üçü birbirine baktı ama ellerini yemeğe uzatmadılar. Adam, yemin ederek onları ikna etti. Sonunda kabul ettiler. Yemeğe ve içeceğe yöneldiler. Ama gözleri hala adamın üzerindeydi. Sessizce onu izliyor, yüz hatlarını inceliyorlardı. Yüzünden yayılan o garip, dinginlik ve zafer kazanmış gibi duran, huzurlu gülümseme dikkatlerini çekmişti. Sadece tanımadığı 3 adama misafirlik sunmuştu. Ama bu onun için büyük bir zafer gibiydi. Adam, nazik bir sesle sordu: "Ey beyler, siz hangi diyarlardansınız?" Üçü birbirine gizlice baktı. Sonra içlerinden biri cevap verdi: "Biz uzak bir şehirden geliyoruz. Yolumuzu kaybettik, mallarımız ve paramız çalındı. Bu yüzden köy köy, kasaba kasaba yürümek zorunda kaldık. Evlerimize dönmek için iyi insanların cömertliğine güveniyoruz," dedi adam. Bu söz, diğer 2 yabancının yüzünde şaşkınlık ifadesi oluşturdu. Ancak ev sahibi hiçbir soru sormadı. Sadece içten bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Üzülmeyin ey kardeşlerim. Vallahi, buradan ancak onurlu ve değerli insanlar gibi ayrılırsınız, çünkü siz iyi insanlarsınız." O gece, adam onların evinde kalması konusunda ısrar etti. Sabah olduğunda, onlara sade bir kahvaltı hazırladı. Ayrılmadan önce, küçük bir kese uzattı. İçinde birkaç dirhem vardı. Her zamanki sıcak gülümsemesiyle şöyle dedi: "Alın bunu, Allah'ın bir lütfudur. Allah bereket versin." 3 yabancı tereddüt etti. Yüzlerinde şaşkınlık belirmişti. Başta keseyi kabul etmediler. Ama Hızır, yüzünü aydınlatan içten bir gülümsemeyle ve tatlı bir ısrarla şöyle dedi: "Vallahi, almadan gitmenize izin vermem. Yol yorgunluğunuzu hafifletin, bu parayla binek hayvanı alın. İnşallah bu yoldan bir gün geri dönerseniz, fakir Hızır'ın evine uğrayın. Evim yaşadığım sürece size açık kalacak." 3 yabancıdan biri ona yaklaştı. Saygıyla omzuna elini koydu ve şöyle dedi: "Vallahi, sen gerçekten mübarek bir adamsın. Misafirperverliğin, sandığından daha büyük bir anlam taşıyacak." Onu içtenlikle selamladılar, sonra yola koyuldular. Hızır, onları el sallayarak uğurladı. Gözden kaybolur kaybolmaz, kasabaya doğru hızlı adımlarla yürüdü. Kalbi huzur doluydu. Çünkü küçük tarlasını satmaya karar vermişti. Uzun zamandır gece gündüz kendisini yoran ağır bir borcu ödemek istiyordu. Kasaba halkı,
Hızır'ın neden borçlandığını ya da parayı neye harcadığını hiç bilmiyordu. Çünkü onun halini hiç sormamışlardı. Öte yandan, 3 yabancı kasabadan uzaklaşır uzaklaşmaz, bir grup süvari onlara yetişti. Süvariler onları dört bir yandan kuşattı. Önden ilerliyor, yanlardan çevreliyorlardı. İşte o anda gerçek ortaya çıktı. Bu 3 kişi sıradan misafirler değildi. Onlar kral, veziri ve baş mabeyincisiydi. Halkın halini görmek, çevre kasabaların şikayetlerinde haklı olup olmadıklarını ölçmek için gizlice yola çıkmışlardı. Dönüş yolunda kasabanın tuhaflıklarını konuşmaya başladılar. Halkın tarif edilemez cimriliğini, tarlalardan önce kalpleri yakan yangını anlattılar. Sonra Hızır'ı hatırladılar ve aralarında derin bir sessizlik yayıldı. Sanki ruhları, içlerinden gelen gizli bir çağrıya kulak veriyordu. Kral, içtenlikle şöyle dedi: "Vallahi, bu adam hepimizden daha cömert. Biz çok şeye sahibiz ama az veririz. O ise az şeye sahip ama hepsini verir. Ne bir ödül bekler ne de bir kınamadan korkar." Bu sözler, içtenliğin ağırlığıyla yankılandı. Kimse karşılık vermedi. Çünkü hepsi sarayda ya da mecliste değil, o fakir adamın cömertliğinden gerçek bir ders almıştı. O anda kral, Hızır'ın kalbinde nadir bir cevher olduğunu fark etti. Onu güvendikleri ve yakınları arasına katmayı düşündü. Çünkü onda Allah korkusu, cömertlik ve temiz bir kalp vardı. Dünyanın hazineleriyle satın alınamayacak nitelikler. Ertesi gün, Hızır kasabanın pazarında dolaşıyordu. Yüzünde huzur ve sükunetin izleri vardı. Kalbinde bir ışık parlıyordu. Sırrını yalnız kendisi biliyordu. O, uzaktan kendisini izleyen bir kralın gözlerinden habersizdi. O gözlerde bir vaat vardı ve sarayda onu bekleyen yeni bir kader. Kasaba halkı ise uzaktan Hızır'ı izliyor. Birbirlerine göz kırpıyor. Alay dolu bakışlarla ve sinsi kahkahalarla onunla eğleniyorlardı. Onu cömertliğin değil, başarısızlığın simgesi olarak görüyorlardı. İçlerinden biri küçümseyici bir sesle şöyle dedi: "Şu budalaya bakın. Yabancılar için borca girdi. Ne işe yarar ki? Böyle insanlar. Ne akıl var bunda?" Tam o anda pazara vakur bir adam girdi. Üzerinde gösterişli bir kıyafet vardı. Göğsünde güneş ışığında parlayan kraliyet nişanı sallanıyordu. Kararlı adımlarla ilerledi. İnsanlara Hızır adında bir adamı sordu. Halk alaycı bir şekilde onu işaret etti. "Şu budala, orada efendim. Belki size de borçludur." Kraliyet mensubu adamın yüzü asıldı. Sesi sertleşti. "Bana borçlu mu?" Kasaba halkından bazıları Hızır'ın hikayesini anlatmaya başladı. Parayı ne ev yapmak ne de servet biriktirmek için almıştı. Sadece kapısını çalan yabancıları ağırlamak için borçlanmıştı. O yabancılar gitmiş, Hızır'ı borç içinde bırakmışlardı. Adam hızla saraya döndü, duyduklarını krala anlattı. Kral haberi alır almaz sarsıldı. Gözleri hayretle açıldı. Derin bir duyguyla haykırdı. Demek bize verdiği para, borç aldığı paraydı. Vallahi, ona kat kat geri vereceğiz. Onu onurlandıracağız ve yakınlarımızdan biri yapacağız. Kralın emriyle iki saray mensubu hemen yola çıktı. Yanlarında Hızır'ı saraya çağıran bir kraliyet fermanı vardı. Hızır, korku ve şaşkınlık içinde titreyerek saraya doğru yürüdü. Kalbi endişeyle doluydu. Belki bir hata yapmıştı ya da kasaba halkı ona bilmediği bir suç atmıştı. Ama taht salonuna girdiği anda gözleri büyüdü. Olduğu yerde dona kaldı. Evinde ağırladığı 3 misafir, aslında kral, veziri ve baş mabeyincisiydi. Hızır'ın kalbi titredi. Dili tutuldu, konuşamadı. Alnından ter damladı. Başını utanç ve şaşkınlıkla eğdi. Kral ise, korumasız ve perde arkasına gizlenmeden doğrudan ona doğru yürüdü. Elini uzattı. Onu yanına oturttu ve sevgiyle ama aynı zamanda ihtişamla dolu bir sesle şöyle dedi: "Sana daha önce söylemiştim, gerçekten mübarek bir adamsın," dedi kral. "Sana isminin bereketini ve hayrını göstereceğime söz vermiştim. Sen, bu ikisine en layık kişisin.
Artık sözümüzü yerine getirme vakti geldi. Kral bir süre sustu. O sırada Hızır, korku ve minnetle dolu gözlerini ona kaldırdı. Kalbi neredeyse göğsünden fırlayacak gibiydi. Ardından kralın yüzünde geniş bir gülümseme belirdi. Sevinç ve ihtişam dolu bir sesle devam etti. Bil ki dostum, çiftliklerim ve mülklerimden sorumlu olan kişi birkaç ay önce vefat etti. Onun yerine geçecek birini hala bulamadım. Çünkü kalbimin güveneceği dürüst bir adamla karşılaşmadım. Ama Allah, rahmetiyle seni bana gönderdi. Bana doğruyu ilham etti ve bana güvenilecek birini nasip etti. Hızır hayretle titredi. Gözleri büyüdü. Sanki hiç aklına gelmeyecek bir şeyi duymuş gibiydi. Titreyen sesiyle konuştu. Efendim, lütfen beni affedin. Bu görev bana uygun değil. Ben layık biri değilim. Bu makam, benden daha bilgili ve yetenekli birini gerektirir. Kral gülümsedi, kendinden emin bir şekilde başını salladı. İşte bu yüzden, cömert insan emanetten korkar. Ama hain, emanete saldırır. Tıpkı bir kurdun avına saldırması gibi. Hayır Hızır, bu görev senindir. Başkasını kabul etmem. Kralın sözleri, görkemli salonun duvarlarında yankılanırken, Hızır'ın kalbi daha da çarpıyordu. Fakat zamanla, bu göreve layık olduğunu kanıtladı. Dürüstlüğü ve temiz kalbiyle. Krallığın nimetleri katlandı, kralın hazineleri bereket ve refahla doldu. Öte yandan, cimri kasaba halkı, 3 misafirin kimliğini öğrendiklerinde parmaklarını ısırarak pişmanlık duydular. Ve daha da büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü kendi kasabalarının fakir adamı, kralın en yakınlarından biri olmuştu. Hızır, öyle bir onur ve makam elde etti ki, kasaba halkından hiç kimse böyle bir hayali dahi kuramazdı. Ancak Hızır, onlardan gördüğü tüm ilgisizliğe rağmen kasabasını unutmadı. Bolca erzak gönderdi, çiftlik ve hazine işlerinde kendisine yardımcı olmaları için kasaba halkından uygun kişileri seçti. Onlara yeni bir fırsat sundu. Kasaba halkı Hızır'ın ulaştığı refahı görünce, cimriliklerinden ve pintiliklerinden geri adım atmaya çalıştılar. Kapılarını açtılar, belki itibarları düzelir. İnsanlar artık onları ayıplamaz diye umut ettiler. Fakat çok geçmeden eski hallerine döndüler. Çünkü huy, alışkanlıktan baskındır. Cimri ruhlar ise nadiren gerçekten düzelir. Allah bizi paylaşmaktan aciz, açgözlü insanların şerrinden korusun inşallah. Allah bizi açların halinden anlayan, paylaşmanın ve cömertliğin meyvesini tadanlardan eylesin inşallah.